bertanya, ma salakakum fi saqar? Ma salakakum fi saqar? Mengapa kamu masuk dalam neraka saqar? Apa jawab mereka? Lam naku minal musallin. Kami tidak sembahyang. Lam naku minal musallin. Kami tidak melaksanakan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali nanti dihisab, dihitung kira pada hari kiamat, salatuhu, salat. Idza salahat, kalau sembahyangnya itu baik, salahal jasadu kulluh, salahal amalu kulluh, maka amal yang lain pun ikut baik. Wa idza fasadat, kalau rusak salatnya, rusak sembahyangnya, fasadal amalu kulluh, maka amal yang lain pun ikut menjadi rosak. Mengapa masjid ini cantik, megah, tegak berdiri? Karena ada tiang yang kokoh. Maka dalam satu hadis ditulis di samping mihrab Nabi, bila tuan puan pergi sampai ke Madinah, masuk ke dalam taman Raudhah. Di taman Raudhah ada mihrab, tempat Nabi menjadi imam. Pandang mihrab tiang sebelah kiri, ada tulisan hadis, as-salah imaduddin, sembahyang, salat, tiang agama. Mengapa kubah yang besar ini boleh di atas kita? Kerana ada tiang-tiang yang kokoh menjadi penyangga. Maka bila tiang ini rapuh, retak, hancur, na'udzubillah, maka tak lagi bermakna binaan yang agung dan megah. Begitu jugalah dengan ibadah kita. Haji, puasa sunat, zikir, membaca Al-Quran, membina masjid, membantu anak yatim dan fakir miskin. Tak lagi bermakna bila salat tidak khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang belum salat, maka dia perlu salat. Yang sudah salat, merenungkan makna salat. Yang sudah merenungkan salat, istiqamah di dalam salat. As-salatu imaduddin, fawailul lil musallin. Berapa banyak orang-orang wail, neraka wail bagi dia, celaka dia. Siapa dia? Alladzina hum an salatihim sahun. Orang-orang yang lalai. Bukan saja melalaikan salatnya, tapi dia lalai dalam salat itu sendiri. Oleh sebab itu, Khabbab ibn al-Ath, sahabat Nabi, ditanya, ya Khabbab, ya, pernah engkau melihat Nabi salat? Pernah. Kerana dia sahabat Nabi, maka dia memandang Nabi salat. Apa yang kau lihat, wahai Khabbab? Apakah Nabi itu bila salat mulutnya bergerak atau diam sahaja? Maka Khabbab ibn al-Ath menjawab, aku melihat mulut Nabi bergerak. Dari mana engkau tahu mulutnya bergerak? Andai solat zuhur, asar, tetap mulutnya bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hamsah, begitu disebutkan oleh Al-Habib Hasan As-Saqaf dalam kitabnya Sahih Sifat Salat Nabi. Mulut bergerak, hamsah. Lalu kemudian ketika Khabbab ditanya, dari mana engkau tahu bahawa mulut Nabi itu bergerak? Khabbab menjawab, bittirabi lihyatih, kerana aku melihat janggut Nabi bergoyang. Janggutnya bergoyang kerana mulutnya bergerak. Kerana mulut bergerak, dagu ikut bergoyang, dan janggut Nabi pun bergoyang. Begitulah Nabi mengucapkan lafaz-lafaz. Mulut menyebut, hati mengingat, pikiran mengagungkan. Ada 3 kiblat. Kiblat dada ke arah Ka'bah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kiblat mata ke tempat-tempat sujud, dan kiblat hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat itu sempurnalah gerak mata, gerak hati, gerak dada. Dada menghadap Ka'bah, mata menghadap tempat sujud, dan hati selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti driver yang membawa kereta. Saat itu dia mungkin lalai, lupa, mengantuk, dia balik ke tengah jalan. Sama seperti seorang pemuda yang membawa kendaraan. Manakala dia lupa dan lalai, boleh jadi dia terperosok, tapi dia balik ke pangkal jalan. Begitu jugalah agaknya. Manakala kita pasang niat, usalli fardal maghribi, 3 raka'atin, adaan, makmuman, lillahi ta'ala. Kita dalam keadaan khusyuk, tapi manakala kita angkat Allahu Akbar, dia mula agak lari ke kanan, dia pun berbelok ke kiri, kita luruskan balik. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Manakala dia agak pergi jauh, balikkan ke pangkal jalan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Membaca ta'awuz dianjurkan idza qara'ta al-Qur'an. Bila engkau baca Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Berdialog, berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah menjawab, hamidani 'abdi, hambaku sedang memuji aku. Ar-Rahmanir Rahim, asna 'alayya 'abdi, hambaku sedang memuliakan aku. Malik yaumiddin, apa jawab Allah? Majjadani 'abdi, hambaku sedang mengagungkan aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa jawab Allah? Sa'alani 'abdi wa lahu ma sa'al. Hambaku meminta kepada aku dan dia mendapatkan apa yang dia pinta. Maka kadang ada orang satu nafas dia buatkan satu ayat, walaupun salat zuhur, walaupun salat asar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ingin merasakan khusyuknya dalam salat, mengingat kepada Allah SWT. Ada orang yang satu ayat dia buat satu nafas, tapi ada juga orang yang boleh satu nafas Fatihah dengan ayat sekali. Maka mudah-mudahan kita tetap merasakan manisnya bacaan ayat-ayat salat, merasakan kebersamaan dengan Allah. Maka dalam maqam yang paling tinggi, Islam, iman, ihsan, sesuai dengan pertanyaan Jibril alaihissalam, ma huwal Islam? Anta syahada la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Wa mal iman? An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa biqadri khairihi wa syarrihi. Puncanya adalah wa mal ihsan? Apa jawab baginda sallallahu alaihi wasallam? Anta abudallaha ka'annaka tarah. Kau sembah Allah seakan-akan engkau memandang dia. Fa illam takun tarah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara. Dia tak dapat dipandang oleh mata, tapi matalah yang dipandang oleh dia. Andai engkau tidak melihat dia, maka dia yang sedang memandang engkau. Rasakanlah bahwa diri sedang dipandang Allah. Kita bukan dipandang CCTV. Kita bukan dipandang oleh orang yang punya kuasa, manusia. Bila manusia yang memandang, dia boleh lelah, boleh tidur, boleh letih. Tapi yang memandang kita adalah dia. Siapa dia? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Saat itu kita sedang dipandang oleh dia. Maka rasakan kebesarannya. Allahu Akbar. Ada orang-orang yang manakala nanti menyesal, meneteskan air mata, penyesalan padang mahsyar saat ditanya Allah, ma salakakum fi saqar? Kenapa kamu masuk ke dalam saqar? Mereka dengan satu jawaban, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Tak peduli kepada orang miskin. Dari masa dulu sampai saat ini orang miskin tetap saja ada. Apa maknanya? Bahwa kita membantu mereka. Mereka adalah ujian bagi dirinya sendiri. Tapi kita juga dengan harta ini sedang diuji. Apa kata kita dengan orang miskin? Sabarlah engkau, kerana engkau diuji. Orang miskin berkata dan menjawab, aku sabar dengan kemiskinanku, aku sudah berusaha, tapi engkau juga sedang diuji dengan harta yang ada padamu. Banyak orang menganggap bila dia sakit, dia sedang diuji. Bila dia miskin, dia sedang diuji. Bila kebakaran, dia sedang diuji. Bila kehilangan, dia sedang diuji. Bila kematian, dia sedang diuji. Tapi manakala dia ada harta, dia menyangka aku tidak sedang diuji. Padahal dalam Al-Quran, lebih dulu ujian harta daripada ujian nyawa. وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ. Kami uji mereka dengan yang baik-baik. Kuasa, ujian. Harta, ujian. Kemasyhuran, ujian. Banyak orang yang lulus diuji dengan kemiskinan, tapi dia gagal manakala diuji dengan kekayaan. Banyak orang yang berhasil diuji dengan kefakiran, tapi tak banyak yang berhasil diuji dengan kemasyhuran. Datanglah tamak, datanglah loba, datanglah marah, datanglah angkuh, datanglah sombong. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka selanjutnya Allah berkata, menceritakan tentang mereka yang menyesal. Apa kata mereka? Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Kami duduk bersama-sama dengan orang yang melakukan kesia-siaan. Bila berteman bersahabat dengan penjual minyak wangi, walaupun tak membeli akan mendapat baunya. Tapi bila berdekat dengan pandai besi, maka walaupun tak terbakar apinya, paling tidak bau busuknya melekat juga pada
asapnya akan terkena juga pada kain dan pakaian. Maka duduk bersama orang yang tidak baik akan membuat pengaruh yang besar. Andai tidak sembahyang mereka, kita boleh tetap sembahyang, tapi paling tidak melalaikan waktu bersembahyang, bersolat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kunna naqudu ma'al qaidin, kami melakukan perbuatan sia-sia, tak bermakna. Abdurrahman Ibnu Khaldun, seorang sosiolog, orang yang mengerti tentang masyarakat, apa kata dia? Ar-ra'iyah ala dini mulukihim. Rakyat akan mengikut agama raja-raja mereka. Bila raja-raja Melayu masa lalu suka ke masjid, beribadah kepada Allah, maka rakyat, masyarakat akan besar pengaruhnya kepada kepribadian. Bila guru mengajarkan yang baik-baik, dia bawa ke rumah Allah, murid pun juga akan turut serta. Bila berkawan dengan orang baik-baik, maka mereka pun juga akan memberikan pengaruh pada pribadi. Maka kita larang anak-anak berkawan pada orang tak baik. Kita ajar dia untuk memilih mana baik, mana tak baik, kerana pengaruh yang luar biasa terhadap kepribadian. Pepatah Melayu mengatakan, Allah bisa kerana biasa. Orang boleh berbuat baik kerana berteman dengan orang baik. Menganggap pertama suatu perbuatan jahat tidak baik, ini perbuatan jahat. Tapi manakala dia tiap hari pandang, dia tiap hari tengok, dia yang kata yang tak baik menjadi biasa-biasa saja, dan lama-kelamaan dia pula melakukan perbuatan yang tak baik. Maka dihindarkan. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Bila ada orang berkata jangan pilih-pilih kawan, berkawanlah pada semua orang. Kekhawatiran yang mendalam. Ada orang memancing menangkap ikan, tapi ada juga sebahagian orang tukang pancing dilarikan ikan, kerana ikan yang terlalu besar tak dapat kita mengendalikannya. Maka Nabi mengajarkan, man ra'a minkum mungkaran, bila kau pandang orang berbuat mungkar, falyughayyirhu biyadihi, rubah dengan tangan. Tak sanggup dengan tangan, tapi lisanih, rubah dengan lidah. Mengapa awak minum khamar? Mengapa awak berzina? Mengapa awak mencuri? Mengapa ada risuah? Bila tak sanggup dengan lidah, fa biqalbih, dengan hati. Apa makna dengan hati? Tinggalkan dia jauh-jauh, jangan dekati. Kerana bila kita dekat, kita akan terpengaruh, dan kita tetap akan ditanya di hadapan Allah. Kamu bersahabat baik dengan dia, apa yang pernah kamu lakukan? Boleh kamu mengatakan ini hak, ini batil? Boleh kamu mengatakan wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr? Bila tidak, maka kita hanyalah seekor setan yang bisu kerana melihat kebatilan dan diam bersama kebatilan. As-sakitu 'anil haq, orang yang diam melihat kebatilan. Syaitan akhras, setan yang bisu. Begitu kata Abu Ali Ad-Daqqaq yang ditulis oleh Imam An-Nawawi dari kalangan mazhab Syafi'i. Bila malam ini kita masih sempat bermuzakarah, membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, saling ingat mengingatkan. Malam ini saya yang ingat, tuan-tuan diingatkan, tapi sampai masanya saya boleh lupa, karena manusia tak lama ingat. Afatul insan an-nisyan, penyakit manusia adalah lupa. Apa yang dia cakapkan dia pun tak ingat. Tapi saya tidak akan bersedih hati manakala saya lupa ada jamaah yang boleh ingatkan saya. Hai Ustaz Abdul Samad, bukankah dulu Ustaz yang menyampaikan di Masjid Khalid Ibn Walid bahawa nanti kita akan menangis menyesal? Pertama, kerana tidak bersedekah. Kedua, kerana masuk ke dalam neraka sakar sebab melalaikan salat. Yang ketiga, kerana tiada peduli kepada fakir miskin. Yang keempat, kerana bersama dengan orang-orang yang zalim. Maka oleh sebab itu, manakala ada orang ulama besar bernama Imam Sufyan Ats-Tsauri, Imam Malik bin Anas duduk di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Sedangkan Imam Sufyan Ats-Tsauri dia jauh, dia duduk di Kufah, Irak. Suatu ketika berkirim suratlah sultan kepada Sufyan Ats-Tsauri. Wahai Imam Sufyan Ats-Tsauri, datanglah ke istana. Tapi Sufyan Ats-Tsauri menolak undangan itu dengan kata-kata yang baik. Berkali-kali datang, dia tetap tidak juga mau menghadiri jemputan itu. Sampai pada akhirnya bertemulah antara Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur yang menjemput sahabat, yang menjemput seorang ulama yang masyhur ini di samping Ka'bah, manakala mereka sama-sama melaksanakan tawaf. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar.
Lalu bertanyalah Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Ya Sufyan Ats-Tsauri, ya, mengapa engkau tidak pernah mahu datang? Padahal aku sudah berkali-kali menjemput engkau." Imam Sufyan Ats-Tsauri tidak menjawab. Ia hanya membacakan ayat Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa la tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar." Janganlah dekat-dekat dengan orang zalim. Andai kau tidak masuk ke dalam neraka, paling tidak engkau terkena jilatan ujung api daripada neraka. Sadarlah Abu Ja'far Al-Mansur bahawa lidah ulama itu adalah teguran yang disampaikan dari Allah. Dialah yang menyampaikannya tanpa ada rasa takut dan cemas. Itulah sifat daripada ulama. Apa kata Allah dalam Al-Quran? "Ala inna awliya Allah." Ketahuilah bahawa wali-wali Allah itu. Siapa wali Allah itu? Apakah yang berjalan di atas air? Apakah terbang di atas awan? Idza ra'aitar rajul, bila kau pandang ada orang yatiru yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, jangan kau pandang pada itu, kerana setan pun, iblis pun mampu terbang di atas awan, berjalan di atas air. Tapi pandanglah pada istiqamahnya menjalankan agama Allah, pada takutnya melanggar yang dimurkai Allah, pada salat jamaahnya ke masjid Baitullah. Maka saat itu ada ulama yang takut kepada Allah. Itulah sifat yang disebutkan Allah dalam Al-Quran. Innama yakhshallah, yang takut kepada Allah min ibadihi, di antara hambanya, al-ulama, para ulama. Ulama bukan orang yang banyak ilmunya. Ulama bukan yang pandai bertutur kata. Ulama bukan yang membacakan ayat dan hadis sahaja, walaupun itu sifat daripada ulama. Tapi jauh daripada itu adalah yakhshallah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.